Gbawe TV. Ŋmɛnɛ wɔbashɛ Gbawe Methodist 2 skul lɛ, ni tsɔɔlɔ onukpa ni yɔɔ skul nɛɛ kɛfɔ enɔ ŋmɛnɛ akɛ shi abifao bii ni ji yei ni yɔɔ skul nɛɛ, ekɛ e-whole skul ni ji eskul momo ni etee, amɛtsa yaa ni amɛba skul nɛɛ ni amɛja yei anii ni amɛkɛbɛjiɔ amɛhe kɛji eshɛ amɛtsusɛɛ yaa he. Amɛtsɛ abifao bii ni eshɛ nakai be ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ amɛha amɛ nibii ni kɛji bo yoo obaayatsu asɛɛ ni okɛbaawo ohe. Agbɛnɛ lɛ hu kɛ ojeŋmai ni akɛkpaa ŋaa shi nɛɛ ekolɛ hu kɛ omo piotoi, nibii lɛ babaoo kɛkɛ. Kɛkɛ mitsɛ nyɛ matsɛ kɛgbe naa. Dɔɔ ŋmɛnɛ ni Gbawe TV ni wɔshɛ biɛ nɛɛ, bɔ ni nɔ fɛɛ nɔ ni baaya nɔ yɛ biɛ nɛɛ, bɛ nyɛle akɛ wɔkɛbaaha nyɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛkwɛ Gbawe TV. Afɔ nine kɛtsɛ onukpai ni yɔɔ kpokpaa nɔ ni amɛbawo amɛ ŋaa kɛha amɛhe kuramɔ kɛ eshɛ be ni amɛbaayatsu asɛɛ. Nibii ni sa ni amɛhe, aloo nibii ni sa ni amɛfee kɛha nɛkɛ be nɛɛ, kɛ nibii ni esaaa ni amɛfeɔ kɛ amɛbaayatsu asɛɛ. Enɛ tee nɔ yɛ Gbawe Methodist 2 skul lɛ. Girls, girls! Education is our, we have the potential for leadership. Girls, girls! We are so, so special. Tsɔɔlɔ kome bagbala mli bɔ ni obaafee kɛ eshɛ be mli ni obaayatsu asɛɛ ni obaakula ohe oha. Side by removing it gently because we are going to reuse the outer cover. Then you gently remove this tag at the back. The first step is to remove this tag at the back. Now, this is the front side of the pant. So you turn the wrong side, and this is the right side. So you turn it and place the longer side at the top of the pant. Now, there is first, second, and third layer. Are you getting it? It is like this. So we have first, second, and third. You place it there. This first layer will get to this side. You place it here. Before you come and remove the rings, so you remove the rubber that is attached to the rings. You just remove one first. You turn it like this. Make sure you fold it on it exactly. You make sure it's thick before removing the other one. And you do likewise. So you get this. This prevents your underwear or your dress from being soiled with blood. Are you getting it? Yes. So when you have this, the edges, these rings are going to absorb the one that it will be there. Maybe you will tilt a bit when you sit. Are you getting it? So this one will take care of it all. If you don't place it in it well, like the way I've shown you, definitely you are going to have a stain. But if you do it like this and you change it during second break before you go home, you not have any stain. Do you get it? Because some of you have heavy clothes, so you need to change it thrice or twice before school closes. When you go home too, you change. Do you get it? When you have this, you are safe. This is how you place it. Now, after using it, when you go to the bathroom to bathe, you just remove the rings. Then you fold it like this, and you roll it. And money here, because it is coming from you. It is your own dirty blood. Do you get it? And you wrap it on this. Don't even leave this and this for someone to see or find out that you are in your menses. No traces. No traces. You put everything in there. Then you put it back in the wrapper. Then you place it there. That's all. Do you get it? So don't throw this one away. After you tie it with it, or you wrap it with it. Then you get old graphic or calendar or any old paper. Then you wrap it again with it and put it in your polythene bag and tie it and put it in your dustbin. Are you getting it? If you don't have the paper, you can put it in polythene bag. You tie it, you make sure you tie it, and you put it in your bin. Kɛjɛ no sɛɛ, abifaobii nɛɛ bajie wɔhiɛtserɛmɔ kɛ joo. Eyɛ fɛo naa. Akɛ abifaobii nɛɛ nibii ni akɛkɔlɔɔ he kɛ eshɛ be mli ni obaaya tsuasɛɛ. Nibii lɛ ekomɛi ji Soft Care sanitary pad, ni ehaa ni la fɔŋ ni baajɛ ohe lɛ afite ohe. Clean Soft ni akɛfɔɔ nii ahe. Agbɛnɛ lɛ hu lɛ, roll-on ni okɛbaawo oŋa shi. Fɛɛ sɛɛ lɛ hu lɛ, ahaa amɛ piotoi kɛfata he. Gbawe TV, wɔna hegbɛ wɔkɛ abifaobii nɛɛ na sanegbaa yɛ nifeemɔ ni tee nɔ yɛ Gbawe Methodist 2 nikasemɔ he lɛ. Manyɛ, ofainɛ te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Ofainɛ atsɛɔ mi Charlene Naa Oyo Quartey, ni miyaa skul yɛ Gbawe Methodist 2. Okay, manyɛ, wɔbanina ni nyɛbua shi yɛ biɛ nɛɛ, biɛ ni nyɛbua shi yɛ biɛ nɛɛ, wɔna akɛ jeee classroom ji biɛ nɛɛ. Mɛni ji nɔ ni pɔtɛɛ yaa nɔ yɛ biɛ nɛɛ? Ofainɛ, ŋmɛnɛ yɛ be ni, ni atsɔɔ bɔ ni obaakɔlɔ ohe kɛ otee tsuasɛɛ. Oh, okay. No hewɔ, mɛni ji nɔ ni okase yɛ nɔ ni tee nɔ yɛ biɛ nɛɛ mli? Mikase nibii pii yɛ nɔ ni tee nɔ yɛ biɛ nɛɛ. Ni nɔ komɛi ni mikase ji, be kɛ otee tsuasɛɛ, esa ni oju ohe kɛtsi la nɔ. Ni kɛ ekolɛ olaa baa pii lɛ, esa ni otsake tamɔ bɔ ni wɔba skul nɛɛ, ekolɛ mɔ ko ji mi ni milaa baa pii. Hewɔ kɛ milaa baa pii, esa ni kɛ ekolɛ atswa first break pɛ nɔ, matsake. Matsake pad lɛ, bɛ miwo eko kroko. Hewɔ matsake kɛtsi la nɔ tamɔ shii enyɔ ko aloo shii etɛ dani maya shia. Hewɔ esa ni okwɛ ohe nɔ jogbaŋŋ kɛ otee otsuasɛɛ. Okay, ni wɔba biɛ nɛɛ lɛ hu lɛ, mina akɛ shi onyiɛ parcel ko yɛ odɛŋ. Mɛni ji nɔ ni onyiɛ yɛ odɛŋ lɛ? Ofainɛ, mihiɛ pad kɛ panty kɛ roll-on. Ni mɛni, nyɛba ahɔɔ yɛ biɛ nɛɛ? Ofainɛ daabi, ofainɛ wɔ mistress ni eclassmate ni ekɛ amɛ tee skul yɛ Saint Rose's ni amɛkɛba dro wɔ, ejaakɛ ŋmɛnɛ yei abe ni. No kɛ ŋmɛnɛ efee yei abe ni nyɛ mistress kɛ lɛ kɛ nii nɛɛ bake nyɛ yɛ biɛ nɛɛ, mɛni ji ŋaawoo ni oyɔɔ kɛha onyɛmimɛi yei kroko ni miikwɛ bo? Minyɛmimɛi ni nyɛkwɛɔ mi, ofainɛ kɛ otee otsuasɛɛ, esa ni okwɛ ohe nɔ jogbaŋŋ, esa ni oju ohe kɛtsi la nɔ. Kɛji po obɛ shika ni okɛbaahe pad lɛ, esa ni obɔi shika too. Kɛ ekolɛ oto 50 pesewas, 50 pesewas lɛ, by all means, be ni month lɛ baa end lɛ, oto shika pii ni obaanyɛ okɛhe pad lɛ eko, ni okɛkwɛ ohe nɔ jogbaŋŋ. Esa ni kɛ ona, kɛ otee otsuasɛɛ, esa ni okwɛ ohe nɔ jogbaŋŋ waa. Mɛi komɛi hu kɛ fɛɛ amɛhiɛ gboɔ, ejaakɛ amɛtee amɛtsui asɛɛ. Esaaa ni ohiɛ gboɔ, ejaakɛ yei anii. Ni kɛ hu, kɛji eshɛ be fioo ni okɛ, obaana, obaaya otsui asɛɛ, esaaa ni okɛ hii naa bɔlɛ ko ni ekolɛ ebaaba lɛ akɛ nuu lɛ kɛ bo baawɔ ni obaahiɛ hɔ. Tsɛɔ mi Shalina Oyoku Ɔtɛ. Ofainɛ waa, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Sunana Ajaratu Aremeyaw. Okay, Ajara, mɛni ji nɔ ni yaa nɔ yɛ biɛ, aloo mɛni ji nɔ ni tee nɔ yɛ biɛ nɛɛ? Yoo, 1984 Saint Rose's Senior High School batch, sun zo nan ga, sun kawo muna pad, sun gwada muna kan da muke use, shi kan da muna haila, muna keep jikinmu clean. Yoo, Hajia, mɛni ji ŋaawoo ni oyɔɔ kɛha onyɛmimɛi yei kroko ni yɔɔ, ni amɛkwɛɔ bo, mɛni ŋaawoo oyɔɔ kɛha amɛ? Abiyoyina, ina so in ce muku kaman, in kuna haila, kar ku ta wanka kullum, shi kar ku ta use tissue ko tiro, ku ta use pad. Bo lɛ mɔ Gbawe TV lɛ, he fɛɛ he ni obaaya, wɔsumɔɔ ni wɔtsɔɔ nibii amli, ni mɛi krokomɛi lɛ hu anu wɔshishi. Ofainɛ waa, te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Yɛfrɛ me Esther Ofori, a mekɔ sukuu wɔ Gbawe Methodist School Basic. Mɛni ji nɔ ni tee nɔ yɛ biɛ nɛɛ ŋmɛnɛ? 1984 Saint Rose's Girls Senior High School. Wɔbabrɛ yɛ presentation, wɔbɛkyerɛ yɛ how a yɛbɛ maintain yɛ self, yɛnya yɛ menses a. No hewɔ mɛni ŋaawoo oyɔɔ kɛha mɛi ni amɛkwɛɔ bo? Mekyerɛ wɔn sɛ, sɛ wɔnya wɔn menses a, ɛnwɔ sɛ wɔfɛre, na mmom ɛwɔ sɛ wɔsiesie wɔn ho na wɔ keep wɔn ho clean. Na afei nso, nea pad na ɔbɛ use awie no, ɛnwɔ sɛ ɔmfa nto baabi a kɛkɛ, ɛwɔ sɛ ɔmfa nhyɛ bɔɔla mu, sɛnea ɛbɛyɛ a nneɛma, amanfoɔ nhu sɛ ebia ɔnya ne menses. Oyiwaladɔŋŋ waa, okɛɛ te atsɛɔ bo tɛŋŋ? Esther Ofori, mekɔ sukuu wɔ Gbawe Methodist 2. Oyiwaladɔŋŋ.